Ikan badut termasuk dalam jenis ikan hias air laut dan ditemukan dalam berbagai warna. Ikan badut menyukai perairan tropis di Samudra Hindia dan Samudra Pasifik. Mereka terutama ditemukan di wilayah Laut Merah, Laut Australia, Jepang, dan kawasan Indonesia. Terdapat 28 spesies ikan badut yang umumnya hidup di dasar laut dan terumbu karang. Mereka adalah salah satu ikan yang bisa hidup berdampingan dengan anemon. Ikan badut kebal terhadap sengatan tentakel anemon. Bahkan, mereka memiliki hubungan simbiosis dengan ikan badut memakan tentakel anemon mati. Ikan badut memiliki lapisan lendir yang bertindak sebagai perisai pelindung dari sengatan anemon yang berbahaya. Semua ikan badut dilahirkan sebagai jantan, tetapi dapat berubah menjadi ikan betina untuk kemudian bertelur. Ketika seekor betina mati, badut jantan akan mengubah jenis kelaminnya menjadi betina. Ikan badut hidup dalam kelompok kecil dan sangat teritorial. Mereka bahkan tidak berenang jauh dari anemon wilayah mereka karena khawatir direbut oleh individu lain. Ikan badut bertelur sekitar 100 hingga 1000 butir. Ikan betina biasanya menggunakan batu untuk meletakkan telur, yang selanjutnya dirawat oleh jantan. Ikan badut termasuk dalam omnivora. Mereka memakan hewan-hewan kecil yang mungkin membahayakan anemon. Mereka juga makan sisa-sisa makanan anemon laut seperti ikan dan udang. Selain itu, ikan badut memakan pula ganggang, plankton dan moluska.